Sezona ti avinari agrime 96-97 bitisi shi ti Sutsata ti Avinari Tserbu di Crushuva. Aistã sutsatã easti fundatã la anlu 1947 shi ari aproapi 350 avinãtori permanentsã. Ari aproapi contacti cu Unia a Avinãtorlor di tu Machidunii, aidyea shi tsi ari colaboratsii shi cu sutsãtsli ti avinari di locurli di anvãrliga, ca cum suntu Makedonski Brod, Demirsarlu, Chicea shi alti, ashi aproapi colaboratsii cu Sutsata ti Avinari di Sera de Conti di tu Italii. Sutsata ti Avinari Tserbu di Crushuva ari cama activitãts cai lipseashti ta s-aducã aminti. Ashitsi, ninti doi anj, tu organizatsii a aishtei sutsati shi cu a lor pradz, s-adrã casa ti avinãtorlji, pi timeljli di vechea casã, pi muntili di la Busha. Pi ningã aistã, dupu bitisearea a sezonãljei ti avinari, s-ia activitãts ti hãrniri a agrimiljei, cu arcari cama turlii di mãcari, pi tu muntsã, ti tuti turlii di agrimi. Bunã easti s-aducã aminti cã anlu tsi tricu, sutsata siminã 30.000 di arãdãtsinj di cãstãnji shi 2.000 arãdãtsinj di meri din Poli. A cafi an, dupu bitisearea a sezonãljei ti avinari, tu meslu shcurtu s-organizedzã searã ti arãzbuneri a avinãtorlor, ca cum va s-hibã shi estãn, ti tsi eara organizatã haicã pi agrimi tsi fatsi znjii, cu ispeti vãtãmatã agrimi s-ufilisedzã ti seara a avinãtorlor, cai va s-tsãnã pi 22 di shcurtu aistu an. Dupu planlu shi programa a Sutsatãljei ti Avinari Tserbu ti aistu an, va s-hibã organizatã ningã trei-patru hãichi pi agrimi tsi fatsi znjii, shi ma s-lipseascã shi alti hãichi, ma s-plãngã bãnãtorlji di horli di anvãrliga, cã agrimi lã fatsi znjii pi tutiputa. Aistu an, sezona ti avinari agrimi ahurhi pi 11 di ximedru, anlu tsi tricu, a bitisi pi 31 di ianar aistu an, cu atsea tsi avinarea ljepuri bitisi tsiva ma agonja, pi 15 di andreu anlu tsi tricu. Cum nã spusi domnul Iancu Al Hasan, vitseprezidentul a Sutsatãljei ti Avinari, aistã sezonã tu sinorlu di Crushuva suntu vãtãmati aproapi 200 di ljepuri, 150 di vulpi, 12 di luchi, tsintsi portsã agri, aproapi 100 di piturnichi shi altã agrimi, ca cum easti cãtushi agri, zoghiri shi altu. Pi ntribari, cãt s-vãtãmã agrimi estãn, tu comparatsii cu anlu tsi tricu, nã eara apãndãsitã cã cama anj tu nãpoi s-vatãmã aproapi idyea numir di agrimi, dupu planlu a sutsatãljei shi pi ningã atsea tsi conditsiili da shi cama. Aistã easti ashitsi, cu ispeti locurli ti avinari s-hibã cama avuti cu agrimi. Ca cum adusim aminti, pi 2 di shcurtu eara organizatã haicã pi agrimi tsi fatsi znjii pi tutiputa. Haica eara tsãnutã tu sinurlu a horãljei Birina, horã tu cai tora nu bãneadzã ominj, ghinema ãnyeadzã cafi weekend tu sezona ti avinari agrimi, cu vizitari di partea di avinãtori di Crushuva, cai au preadratã cama cãsuri di horã. Crushuva ari cama pãrei di avinãtori shi cafi pãrei ari ahoryea casã. Pi ningã mini easti Steria Colarovski, ma cunuscut anamisa di lovgeadz ca Panichi. Spunets-nã di cai an hits vinits atsia Birina shi iu nidzets ninti atsea avinari, ninti s-yinits atsia Birina, ninti s-adrats casã? Noi vinim aoatsi Birina, horã, tu 87 di anj. Vinim aoatsi, tu unã casã aoatsi al Perol Nicea, aclotsi casa eara ashitsi. Neadratã. Neadratã casa eara ashitsi, avea unã sobã aclo bãneadzã, shi tora easti, shadi aclotsi. Noi u adrãm di tuti frizi, nali, ushuri, di tuti adrãm, crivãts, di tuti dusim. Nãsh s-bãneadzã ca unã familie, tora adrãm. Shi tora neadzim redon aclotsi, yinim cafi sãmbãtã, viniri, dumãnicã, tuti atseali lucri. Yinits cu durnjiri. Cu durnjiri, yinim. Shi... A, di cai an hits voi avinãtor? Eu escu lovgi, escu di 82 anj. Idyea shi frat-, shi frati-nju easti ma agonja, easti 2 anj easti, nji si pari. Di 4 anj, 78 easti frati-nju. Di si poati s-dzãcã cã avinarea la voi tu familia voastrã easti ca traditsii? Nu e ca traditsii, nu avea vãrnu, ni papu, ni afendu, nu, samo eu cu frati-nju, shitsi, mi ras cu cãnj, cu Ahtãri lucri shi sots, un altu, auspits, shi noi adrãm la ugeats. Ghinema, s-videm pi aradã cum ahurheashti weekendlu ti avinari agrime la crushuvenj. Cum iutsido, ashitsi shi Crushuva avinarea easti silighitã mash sãmbãtã shi dumãnicã. Ghinema, lãngorea ti avinari agrime ahurheashti ninga di viniri dupu prãndzu. Tufechili shi gugoshili suntu etimi, alivendili nicuchiri a avinãtorlor, ca totãna li umplã trastili cu turlii, turlii di mãcari. Cum tsi s-hibã, cai pripadi, cai cu gip, agiumsirã la loc, tu hora Birina. Pi ningã atselj tsi suntu bunj avinãtori, idyea ashitsi andreg shi nostimã mãcari. Pãn s-andredzi mãcari, alantsã avinãtori s-arãzbunedzã cu agiucari cãrtsã. Tsi cara cã nu ari electricã shi apã, aishti oaminj shtiu ta s-facã bunã shi hriosã atmosferã. Shi aduc aminti pi momentili di avinari agrime di anjlji tsi tricurã shi ashitsi domnul Cocio Hristoschi, anamisa di avinãtori ma cunuscut ca Tsiu, membru di unã paree di avinãtori, va nã spunã unã ma interesantã impresii. Nai mari impresii eara vãtãmarea ursirei, nãsã eara sudinã, di partea di Ovnu Totush, tu Elen, Crushuva. Shi earam la sirmã, 88 anlu, shi cu shari cã avea portsã aclotsi, neasim pi vãtãmari pi portsã, da. Idyiu druhãto, elj shi avinãtorlji tsi eara, lalãnjlji a mei doi, cu zãgarlji, u scularã ursa. Shi noi ashtiptam portsã, tu loc di portsã, inshi ursa. Cã nu vidzui nãsã. Cum eara atsea? Tahina eara agonja? Tahina eara agonja, la 5:30, 5:25 di sãhati. Shi inshi nãsã, u pligui, multu bunã agudi, shi cãdzu pi vãrnã 300 di metri di agudeari, ma nclo. Featsim mari chefi, u trapsim la Rascãsnitsura, atsea tutã eara la sirmã. Cãt eara mari ursa? Ba, ursa la 400 di chili, ashi, tu greu, 400. Greu. Da. Mari chefi featsim. Shi voi ta s-dzãc cã avinarea easti mari tihi. Tihea eara atsea cã shi idyea dzuã s-avina shi portsã, zãgarlji a noshtri shi portsã lj-avina, un di lalãnj shi lji vidzu, nu putea s-aminã, eara di zãgarlji, putea cama mari avinari s-hibã, s-vatãmã shi vãrnu porcu, atsea dzuã. Tsi featsi dupã cu ursa, cu cheali, cu carni di ursã? Cu cheali, avdzã, cã featsim muabeti, mari chefi featsim, acasã la noi, tu ubor la noi, u dusim. Multsã oaminj s-adunarã, normal cã featsim muabeti ca pi ursã. Featsim chefi mari, u bilim ursa, cai loarã di carni, cai, a cu cheali, s-spunã dreptul, nu s-featsi tsiva. Ari multu interesanti momenti shi impresii, ghinema, mari easti shi numirlu di trofei. Atsel la sãmãnã, la sãmãnã camionlu atsel. La sãmãnã. Cã noi nu putem nãs, ma shapti, optu nãs poati s-yinã. Jumătate. Nu, la 6 și jumătate trage Spiru, gotovo, dzãsi. 6 i pol, dzãsi, trag am. Ultima cu 9. Aici cu camionul. 6:15 sultanul, 6 i pol, dzãsi, da, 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 da. Shtii cã Vasco Pavlovski, primer. Iulic Dimcea, va dzãcã cã Spiru. Nu e Nicole. Noi va s-zburãm tu cãtã tsigati va Tu 7 shi jumătate. S-nchisim noi aclo. Aclo, tu 7. Tu 7 shi jumătate nchiseari cu avinari. Da. Dupu planlu tsi lu fetsirã, seara tsi tricu, ninti durnjiri, tu hãrghii avinãtorlji trapsirã cãtrã muntili iu va s-facã haica. Tsicara cã avea sori, temperatura eara 2 gradusuri sum zero. Cu niheamã arãchii shi pi ningã aprimtul foc, fetsim muabeti cu ndoi ma veclji avinãtori. Nã aflãm tu munti, pisti hora Birina, adzã iu avinãtorlji eara inshits pi avinari. Ndoi di avinãtori s-turnarã shi pi ningã mini easti domnul Pero Hristoski, un di avinãtorlji di parea di avinãtori di Crushuva. Domne Pero, voi ca un di nai veclji avinãtori di Crushuva, spunets-nã di cãndu vã fetsit avinãtor, di cãndu acãtsat s-neadzits avinari shi di cai u lot aistã mirachi? Pa, eu di 1968 anlu escu lugiu cu dozolã faptã, inace prota nchisim cu Nico Ghercu, Blago Todorce, cu Todorceanjlji, atsea parea earam ahtari, shi di nãsh u loai aistã mirachi ashitsi. Voi hits avinãtor multsã anj. Spunets-nã cãndu avea cama agrime shi cãndu s-fãtsea cama avinari, di simani ninti icã tora? Pa, eu pot s-spun, avinari, tu 68, 9, 70 anlu, 71, 2, 3, 3 anj, multã avinari atumtsea avea. Avea shi agrime pi tu muntsãli la noi mari. Shi noi nã dutseam shi ma ahãt diparti nu nã dutseam, cã avea multã agrime. Ahtari, tora, ishi anj cãt yini, cãt manco, ahtari, ishi anj, ved agrime multu ma niheam mari. Multu ma niheam shi avinari shi ma slabã avinari fatsim noi. A tsi minduits cã tsi ari ma niheam, disi s-vãtãmã, icã nu s-tsãni agrime, nu s-hrãneashti iarna? Abre, eu, a mea mindueari easti, nji si pari cã di cãndu nchisirã cu tãljari gola secea, aestã tsi dzãc, muntsã, muntsã, cu cãljurli, cãndu intrarã cu machinili ahtari, disfeatsirã pi tu muntsã multu cãljuri, di atsea nai cama nji si pari cã avinari vechi nu ari la noi, cã muntili la noi nu easti multu largu, nu easti multu mari, ahtari. Shi cu aisti cãljuri tsi s-disfeatsirã shi calea, tora nauã calea ti Bituli tsi s-disfeatsirã, cã atumtsea nu shtim, tu atsel loc aclo tsi nã dutseam noi la avinari, multu agrime tsãnea. A di cãndu s-disfeatsi calea nauã, vechi nchisi cafi an, dapoaia ma niheam, ma niheam agrime tsãnea pi atsel teren. Fudzi, s-iseli tu alti lucruri. Shi di atumtsea cã, cãt ghini, ei, shi anj, tora vechi scori shi tsiva nu ari, s-spun dreptul. Domnul Mihu, spunets-nã voi di cãndu vã fetsit lugi avinãtor shi tsi vã trapsi cãtrã aistã mirachi? Mini escu faptu di 1975 anlu lugi, mi trapsi aistã mirachi, avea multu agrime pi tu munti, veclji lugeats, tu atsel chiro, scori cafi stãmãnã dutsea agrime, portsã, ursi, luchi, atsea lucri. Shi mi trapsi atsel hobi s-mi duc pi tutã, tsi aveam zori tu lucrul, slobodnul chiro, bucurisi hobi avinari. Tora, tu aistu chiro, muntili tut s-tãlje, agrime nu ari, shi nã armasi unã traditsii di 20 anj nãpoi tsi nã featsim lugi, aveam tu atsel chiro agrime, vãtãnam agrime, earam zadovolni, shi tora atsea nã armasi tu sãndzi shi nu putem di s-u atcajim di avinari, Shi ti atsea armasim pãnã adzã ningã Lovgi shi va s-him pãnã di totna. Tu aeshti anj di cãndu hits Lovgi avinãtor, tsi tut avets vãtãmatã cu a voastrã parei? Mini cu parea mea, pãnã tora avem vãtãmatã pisti 10 portsã, avem trei, patru ursi vãtãmatã, luchi avem vãtãmatã pisti 10, ca shteti ndivici, vulchi avem vãtãmatã multi, cuni, atseali suntu shteti ndivici, avem multi vãtãmatã agrimi. Tufechile tuts va s-li guleascã, cu camion va s-li guleascã. Di cara bitisi haica, tuts avinãtori s-adunarã tu unã padi la Sirma. Adzã, tu localitatea Ahora Birina, tsi s-aflã aproapi di Crushuva, s-tsãnu unã haicã. Ti atsea, ti tsi shi cum s-tsãnu haica, va s-zburãm cu domnul Tosho Dervengi, conducãtor a aishtei haicã. Domne Tosho, spunets-nã di cai ispeti s-tsãnu aistã haicã shi pi tsi s-tsãnu haica? Sutsamea di Crushuva adusim unã odlucã, s-neadzim ti vãtãmari, ti agrimi, tsi fatsi znjii pretežno pi aistã, pi vãts, pi oi, shi adusim odlucã s-neadzim pi luchi shi pi vulchi. Ti atsea itii, adzã nesim pi localitetlu di Gabri, atsea s-aflã pringã la hoara Birina, shi s-vãtãmãm atsea tsi vã spush. Cã aclotsi ari luchi multsã, shi cafi an vãtãmãm aclotsi shi aestu an, ninti un mes, vãtãmãm un lup aclo multu mari shi altsã vidzum. Ama nu avem tihi adzã, nesim, u alãgãm tut loclu aclotsi, nu aflãm tsiva. Di aclotsi nã arcãm pi altu localitet, atsel localitet easti sum Mechkin Kamen, s-cheamã Sirma, shi aclo nu aflãm tsiva. Cãts inshi earats adzã la avinari shi minduearea a voastrã ti tsi nu avets succes, ti tsi nu vãtãmat tsiva? La avinari earam 40 di sots, di Crushuva avea shi di tu unã hoarã aoatsi Prisila, albanj eara shi nãsh, cu cai multu bunã bãnãm. Nu vãtãmãm tsiva, cã chirolu nu fatsi, multu avea vimtu shi cãnjlji nu pot s-lucreadzã, zãgarlji potrishnu nu pot s-lucreadzã tu ahtari chiro. Multu zori aflã shi nu avea shi agrimi, altã turlii poati shi s-vãtãmãm. Disi sutsata di avinari di Crushuva mindueashti s-organizeadzã ningã unã ahtari haicã? Minduim iara s-avem ningã unã haicã, ningã unã, dauã haichi, shi mora s-vãtãmãm, cã cafi an vãtãmãm shi aestu an mora s-vãtãmãm. Po ti aistã oarã, organizatorlji a haicãljei pi agrimi tsi fatsi znjii u duchirã dealihea amãrosã, ma ti atsea s-turnarã impresiili a ma veclji avinãtori, a tinirlji anvitsarã nali lucri di avinari agrimi. Ma unã easti dealihea, aishti oaminj tsi u va natura shi ma nclo cu succes va s-lucreadzã pi atsea cum s-facã ma avut fondul ti avinari agrimi shi cum s-ufiliseadzã s-cearã a ma vecljilor, a tutã atsea cu ispeti ta s-armãnã traditsiili di avinari agrimi di tu regionlu di Crushuva. shi omlu